Hola, soy Sonic. Sonic el erizo. Y a mi lado está mi mejor amigo Tails. Oye Tails, ¿viste la transmisión en vivo? ¿La de YouTube? Sonic Station Live. Oye, Sonic, lo escuché durante la transmisión, pero parece que Sonic Frontiers está a punto de empezar y algo sorprendente está a punto de comenzar. Oye, eso significa... ¡No podemos esperar! Bien, yo creo que será Eggman dedicando su tiempo y esfuerzo planeando hacer algo nuevo. ¿Qué será? Tenía una atmósfera magnífica. Estoy curioso, también lo estoy esperando. ¡Sí! Bueno, es hora de irnos a casa. Porque una nueva gran aventura nos espera. Hasta la próxima, chicos. See you next adventure!